Ce soir-là, l'air était électrique, comme chargé d'un secret qui refusait de se taire. J'avais prévu une soirée tranquille avec ma partenaire, une de ces soirées où la complicité coule sans effort. Mais dès que nous sommes arrivés, j'ai senti qu'il y avait quelque chose d'étrange, une tension sous-jacente dans ses sourires et ses regards fuyants. Nous étions entourés d'amis, le type de soirée où l'on se perd dans la foule pour oublier le quotidien. Puis, au détour d'une conversation, elle a ri, un rire que je ne connaissais pas, un rire qui sonnait faux. Quelque chose en moi a frissonné. C'est en dansant, sous les lumières tamisées, que j'ai remarqué le tatouage. Un prénom inscrit sur sa hanche, un prénom qui n'était pas le mien. Mon cœur s'est arrêté, le monde autour de moi a perdu tout son sens. Je l'ai prise à part, loin des oreilles indiscrètes, et lui ai demandé des explications. Elle a hésité, cherchant ses mots comme on cherche une issue dans un labyrinthe. Elle m'a raconté une histoire d'un ancien amour, une passion dévorante qu'elle avait cachée, comme si elle avait espéré que ce secret disparaisse avec le temps. La colère et la trahison se sont mélangées en moi, brouillant mes pensées. J'ai demandé pourquoi elle ne m'avait jamais parlé de cet amour enfoui. Elle a baissé les yeux, avouant que cet amour était toujours vivant, un fantôme qui hantait notre relation. Sa confession a éclaté comme une bombe, révélant des fissures que je n'avais jamais vues. Nous étions ensemble, mais elle était restée attachée à quelqu'un d'autre, quelqu'un dont elle n'avait jamais pu se défaire. Alors que je m'éloignais, le choc a laissé place à une étrange clarté. Ce n'était pas seulement elle qui avait gardé des secrets. Moi aussi, j'avais fermé les yeux sur des signes évidents, préférant ignorer ce qui était sous mon nez. Le tatouage était un symbole, un rappel douloureux de ce que nous étions réellement, deux personnes coincées dans une illusion, refusant d'affronter la vérité. En quittant la soirée, je savais que notre histoire était terminée, mais je sentais aussi une liberté nouvelle, celle de ne plus vivre dans le mensonge.